Кремльти президент полкне Чӑваш Республикинчи каччӑсене ҫулсерен ҫара илесси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кӗске вӑхӑт хушшинче ҫак хисеплӗ чаҫ витӗр 100 ытла чӑваш ачи тухнӑ. Президент полкӗ пирӗн ҫӗршывӑн сӑн-сӑпачӗ. Ҫавӑнпа та кунти хӗсмете каччӑсене уйрӑмах тӗплӗн суйлаҫҫӗ. Ҫирӗпписене, тӳсӗмлисене, ӑс-тӑн тӗлӗшӗнчен тата пултарулӑх енӗпе хастаррисене илеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Кремль полкӗнче 15 чӑваш ачи ҫар тивӗҫне пурнӑҫлать. Салтак пӑтти тутлӑ-и, кирза атти хӗсмест-и? Мускавра президент полкӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Хамӑр ентешсемпе курса калаҫрӗ. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Элитлӑ ҫар чаҫӗнче хӗсметре тӑракансен сӑн-сӑпат енчен калаҫма пӗлнипе ҫирӗп сывлӑхпа та уйрӑлса тӑмалла. Мӗншӗн тесен вӗсем яланах патшалӑхри чи сумлӑ ҫынсем, хӑнасем умӗнче. Калӑпӑр, кунта 175 сантиметртан пӗчӗкрех каччӑсене илмеҫҫӗ. Чӑваш каччисем сӗм авалтан паттӑрлӑхӗпе палӑрса тӑнӑ. Ентешсем салтакра та хӑйсен тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Иртнӗ кӗркунне Кремль полкне Чӑваш Республикин районӗсенчен мӗнпурӗ 15 ҫамрӑк лекнӗ. Вӗсене Чӑваш Енри темиҫе пин ачаран суйласа илнӗ. Канаш хулинчи республикӑн призыв пунктӗнче пуҫтарӑннӑ пулас салтаксене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламланӑ. Салтак атти тӑхӑннӑранпа ҫур ҫул ытла иртрӗ ӗнтӗ. Чӑваш ачисем патшалӑх шайӗнче иртекен нумай мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Нихҫан сӳнми ҫулӑм умӗнче постра тӑраҫҫӗ. Полк командирӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен ачисем ҫар тивӗҫӗсене ҫӳллӗ шайра, тӳрӗ кӑмӑлпа туса пыраҫҫӗ. Кӳкеҫ поселокӗнчен килнӗ Юрий Казачков каланӑ тӑрӑх, салтака кайма ят тухсан чунтан савӑннӑ. Арҫын тивӗҫӗ – ҫӗршыва сыхласси, тет вӑл. Президент полкне лекессине вара вӑл шутлама та пултарайман. Тӑванӗсем те юрӑпа мухтанаҫҫӗ. Вӑл ӑс-хакӑл енчен ҫирӗпленнӗ, чылай лайӑх енне улшӑннӑ теҫҫӗ вӗсем. Кунти пурнӑҫ пирки салтаксем пысӑк хӑпартланупа каласа параҫҫӗ. Ҫирӗп йӗрке, дисциплина, ҫӗнӗ юлташсем. Ку вӑл чӑн-чӑн ҫар. Салтакра пулатӑн, пурнӑҫ куратӑн тенӗ халӑхра. Ҫулталӑк сисӗнмесӗрех иртсе кайӗ. Малтан ҫеҫ вӑхӑт вӑрах шунӑн туйӑнать. Чи йывӑрри вара каччӑсемшӗн – пирвайхи уйӑхсем. Тӑванӗсем аякра пулни кӑна вӗсен кӑмӑлне кӑшт салхулатать. Ҫавӑнпа та тӑван килтен килекен ҫырусене куҫ пек кӗтеҫҫӗ вӗсем.